Soy Alicia, psicóloga sanitaria, y puedo formar parte de tu tratamiento del bruxismo. En ocasiones la causa del bruxismo se encuentra en el cerebro y está asociada a un estrés emocional. La terapia psicológica te puede ayudar a ver qué factores están influyendo a nivel emocional en todo ese estrés y poder gestionarlo. Estos factores de estrés pueden estar influyendo en diversas áreas de la vida, y una de ellas es en el sueño, ¿no? El sueño de repente se convierte en un sueño que no es reparador.